Kahin sah diu chu ahile Donlip lapi ahi. Chero vin, chero vin. Aw ngai bon khat cham lou, thim ta dan dan. Era jania chalai muna koi moi nui si ke chung leng ro tiu. Ke ke lou pi choi a. Kun nang ne tiu. Lungdei nu kam lai to leng ding kahin jo ne mo le lang cheng. Alam man sum ne pita. Alam man. Okay, len chong hoi kum sot na dia ka te na ke lam man. Bazar la na ka chi chu na ka pu. Nang lhuna chu na khut na kisop theng sel hinam? Ta chu kisop theng sel hi chu, ka khut theng sel hi chu. Ngoi le cham khat ga kihak hite. Social distance. Jingkal nang kitho lha le, bu khing na hol in. Sun ni lhum kei jin na vah le, na vah le jing in. Jingkal le nang kitho le. Ni en, a en pi ding, vo en pi ding. Imacha don lou hi la. Hi lha le, ne ne ru, ne ne ru a in nang thun ji ham hang.